Le vawisun Lalpan hun ṭha lawmum a mi pek a. Hi kum 2011 chu, hun tawp tak hai ṭhuoitlungin ei hang um nawk hi lawmum ei hang ti a. Vawisun hi Pathienni a ni a. Pathienni tawp tak hai khawm ni tang a ta. Hi hi Kraws-a inpumpek ka thuhrilna channel lo thlir hlaktuhai le subscriber inzaum tak tak hai le hi hi sermon lo thlir hlaktuhai po po Lalpa malsawmna thar tak chang dingin ditsakna chibai ka buk cheu a nih. Le vawisun khawm Pathien thu cha tawite hang suklang ei nuom a. Chu chu lungril le ti tak zetin lo hang ngaithla inla ei hang nuom bek bek a nih. Kum tam tak Kristien ei lo ni ve ta a. Christmas hai khawm ei lo hmang ve na a sawt ta a. A chun tu ang khawvela ding lem hin chu, ei Bible-in a mi hril dan angin, hun hnuhnung tieng a ni ta a, zawlnei der amanih, inchuktirna, indik lo tam tak hai hung suok a ti ti a, ka hril cheu kha tuhin an um ta zing ti hai khawm kha Bible changin a mi ziek pek vawng kha a ni a. Chuonglei chun mihriem lungril hai khawm hi a suklulul zo ta a, suklulultu Thlarau Thienghlim lo, thlarau suolin amanih a mi hluosip zo ta amanih aw ti ding dam a ni naw le, ei mihriem ditsak dan, ei mihriem dit dan hi Pathien dit dan a ni ngai naw leiin. Chu chu mihriem chu Kraws-a hin, hne le sukboin a um naw a ni chun, mihriem dit dan hi, suol thilthawtheina a ni zing a nih ti hi, an dik a. Chu chu lei chun mani ṭheu hin mani ngirhmun hi ṭha le fela hin ei inruot vawng a. Vanram kaia inngaituo vawng le inbeisei vawng le nghak ṭhup le thlir ṭhup chu ei ni vawng tho reng a nih. Amiruokchu, ei nghakna hi an dik am, an dik naw am ti ruok chu vawisun ni hin ei lo hang ngaituo chieng dingin ei hang dit a. Lungril ti tak zetin ei lo hang ngaithla dingin Lalpa hmingin ei hang inngen tak meu meu ni sien la. Ei chang innghatna dingin Rom bung 2-na chang 7-na hin hang suklang ei tih. Hi hi Bible chang hai khawm hi ei lo hriet ta ṭawk ṭawk khawm lo ning a tih. Amiruokchu vawisun nia ei ngaithlak nawk ding ruok hi chu, ngaituona danglam takin Thlarau Thienghlimin ei na hai mi suk awng pek sien la, hrietthiem thei ding le a ngaina hre thei ding khawm hin mi ṭhangpui bawk raw se, hang ti mei tih. Rom bung 2-na chang 7-na chun, thil ṭha thaw fan fana ropuina le chawimawina le bohmang thei nawna zawngtuhai kuoma chun kumkhuoa hringna peng a tih. Lalpan a thu ei suklang chun a thar takin mal mi sawm pek raw se. Thil ṭha thaw fan fana ropuina le chawimawina le bohmang thei nawna le zawngtuhai kuoma chun kumkhuoa hringna peng a tih ti ei zuk tiem lang tak ang khan thil ṭha thaw fan fana zawngtuhai hi Lalpan chatuon hringna hi a pek ding chau a ti a ni a. Chatuon hringna hi a ni naw am a ni, ringtuhaiin ei beisei tak le ei buoipui tak le ei main goal tak chu chatuon hringna chang chuong lo dinga, rawngbawlna fepui fepui hin umzie a um chuong naw a. Pathien thu ei hril, ei hril khawm hin umzie a um chuong naw a. Eini ta ding nak nak tho a ni a. Nakie phat hun tawpan le mi tinin lei tinreng ka hmaa lan puong an ta a ti huna, ei chanchin kha ei la puong tho ding a ni a. Chatuon hringna chang dingin iem a ti le i puong naw a, iem a ti le rawng i bawl naw a ti thu kha eina hin zawna la hung tlung tho ding a nih. Amiruokchu vawisun ni ruok hin chu, hi Bible chang ei hang suklang tum chu thil ṭha thaw fan fana ropuina le chawimawina le bohmang thei nawna zawngtu kuoma chun chatuon hringna peng a tih a ti angin, tuhaiin am thil ṭha hi an thaw fan fan pei a ti hi vawisun ni hin ei ngaituo chieng dingin ei hang dit a ni chu. Lampui sira zal, zurui, a ni naw le inruk ding zawng, a ni naw le injection hai thaw a, kut le ke pum tel tul hai ang dam, a ni naw le hlem ruk ding zawng ringawt hai ang dam hin thil ṭha chu an hriet, an thaw fan fan pei am aw ti hi ei ngaituo chieng a ṭul a ni chu. Tuhai am a nia thil ṭha thaw fan fan thei hai chu? Nang le kei ei ni, kohran a kul a taia inkhawm nuom hai dam, rawngbawlna chi dang danga fepui hai ang dam, a thawlawm tieng a ni le teima taka mana nei ang ang petuhai ang dam, a ni naw le kawng dang danga Lalpa hnungzuia inngai, Lalpa hnungzui, Krista hnung ka zui tia piengtharna fepui le chatuon hringna changa inngai tam tak hai hi thil ṭha thaw fan fan theina ei nei chau a ni chu. Thil ṭha ei thaw fan fan theina ding tieng pang pa kha chu, ei hnung tieng thila lo hang sie ta inla. Ei thuhril dan hai khawm hi ei hriet thiem a ṭul. Thil ṭha thaw fan fan theina pa kha chu ei la zuk hril lem ta naw ding a nih. Chuleiin chun thil ṭha thaw fan fan theina ei neina piengtharna hi, hi hi piengtharna ti khawm hi ei hril rawn ta kha maw. Hi hi tuta thil ṭha ei thaw fan fan theina dinga piengtharna hi chatuon hringna ei chang theina ding lem a ni chau lem a nih ti hi a ngaituhai khan lo ngai chieng inla, lo hre chieng inla ei hang nuom a nih. Ṭhen tam takin chuktirna chun hi hi thil ṭha ei va thaw fan fan a, thil ṭha thaw chakna ei nei a, thil sie le thil ṭha thlir thlak thiem theina ei nei theina dinga lungril sukvarna piengthar a mi pek hin vanram lut thei ta am a nih, annawleh sandamna famkim chang ta a ei inhril am a nih, ei inngai a, mani inthlamuong tam tak ringtu ei um a nih. Amiruokchu ei Bible chang hmun hrang hrang hai dam ei hang tiem chun, thil ṭha thaw fan fan a, ropuina le chawimawina zawngtuhai kuoma chun chatuon hringna peng a tih a ti chau si a. Chu chu thil ṭha ei thaw fan fanna chun Lalpan, iengtin am Bible chang danga chun a ziek a, ei chunga hin Lalpa a lawm a ni phawt chun ram chu mi peng a tih a ti a nih. Thil ṭha ei va thaw fan fanna hin ei chunga hin Lalpa a lawm ve am? Lalpa a lawm ve a ni chun ram chu a mi pek ding chu, chu ram chu chatuon hringna ram a ni ve chau a nih ti hi vawisun ni hin ei hriet chieng dingin ei hang dit a nih. Hun khawm hi ei nei tawi ta ding a nih a, ringtuhai hin. Ei Bible thuziek angin sukdudanahai hung tlung a tih, ti hai ang dam kha tuhin ei tawng mek a nih. Kum hung thar a ta, kum 2022 hin ieng ang kum le ni am ei hmang ding, ei sawrkar tieng panga hin ieng ang rorelna am hung tlung ding ti ei hriet nawh. Chuonghai khawm chu Lalpa thupek sa, Lalpa inthawka ziek sa um vawng a nih. Annihai i phuok chawp a ni chuong naw a nih. Ieng po khawm lo ni sien la, vawisun ni hin ringtuhai ringna hin ei insuknghet le, ringna hin ei insukhuoisen tak tak a ṭul ve a. A tawp chena tuor peitu chu chu ngei chu sandamin um a tih a ti hi vawisun nia rinum ei tuor tahai a tawp a la ni naw a nih. An ṭan chau lem ding a nih. Chu chu le chun Rom hun laia, kha khu laia, ringtu tam takhai an lo sukdudahai ang kha, kha khang lai huna ding chau kha ni naw, tu hun khawvel ei hma tieng pei hin khang ang hun char kha tawng naw mei ni ei ti thei naw. Chuong ang huna khawm chun tu am a nia Lalpa inbat ṭawk ṭawktuhai hi ringna hin ringtuhai ei insukhuoisen tak tak a ṭul a nih. Christmas hun hung tlung a, Good Friday hung tlung a, Pentecost ni hung tlung a, ei va lam ringawt ti a khan lungawi naw mei ni. Kha kha lamna khan chatuon ram min tluntir chuong naw a nih. Thutak rama hin Lalpan a nih. Chu chu Thlarau indik chu hung tlung phat phat an le, ieng po inchuktir a ti cheu ti ang damin a ziek a. Thutak po po chun ṭhuoi lut a ti cheu ti dam a ziek a. Chu chu mi ṭhuoi lut theitu chu min lamtirtu hi, chu chu thutak ma mi ṭhuoi lut theitu Thlarau chu a ni naw si chun, Thlarau tak a ni naw a nih maw. Chatuon hringna min luttir theitu Thlarau a ni naw a nih ti hi ei mit hang sukvar ta inla, Thlarau zar chauin ti hi vawisun ni hin ei hang dit a nih. Chu le chun thil ṭha thaw fan fan theina neituhai chu, kula taia kohrana inhmang rawngbawla Lalpa hnungzuituhai le, a sawma pakhat ni sien la, a thawlawm kawng tinrenga hai khawm, kei ka ṭhang naw chun ti thei khawp hiel hiel hai hi thil ṭha chu ei thaw fan fan chau a nih. Dik char chun. Chuonghai chun an zawng a ni chun chatuon hringna an pek ding chau lem a nih. Chu le chun vawizan ni, vawisun hin unau, chatuon hringna hi ei chang ve ta am? Ei rawngbawl lai zing hi chatuon hringna ei chang ta am, ei chang ta naw ti hi ei ngaituo chieng dingin ei hang dit a. A chun Hebrai bung 10-na chang 39-a naw khawm khan iengtin am a hril a, mi fel chu ringnain hring a tih, a ti chau a nih. Tu khawmin i rawngbawlna kawng khan a fel naw a suol tawp a nih. Mi retheihai khawm a ṭhangpui a, hmeithaihai khawm a ṭhangpui zeu zeu hlak an ti a. Hieng ang mihriem reng reng hi a ṭha naw, a khawhlo a nih. Tu khawmin an ti naw ding. Chu chu, thiem inchangtirtu a ringna chu Lalpan a felna a ruot a ti ziek ang khan, thiem inchangtirtu chu Krista a ni kha, kha kha ringtuhai ei nina leiin thil ṭha chu ei thaw fan fan. Chu khu chu Lalpan mi fela a mi ruot ve a ni chu. Mi ruot chu, chu mi felna chun a hun tawk naw, mi fel chu ringnain hring a tih a ti chau lem a nih. Hi chatuon hringna hi ei poimaw tak le ei buoipui tak ringtuhaiin. Chatuon hringna buoipui phak chuong loa, piengtharna ei lo fepui a ni chun, nakie pha chun chu, ei la dawk tho ding a nih ti hi huoisen takin ei hang hril ni sien la. Jakob khawmin, Peniel-a khan Pathien a buon lai khawm khan, khang chen khan mi fel nunchangin a fe a. Tu anga mi fel ei ti ang pa hin a fe char char a. A pu Laban a ina inthawkin nuhmei nau le te le hausakna rannung chi tam tak le an hung kir khan, khang po po khawm khan mi fel chenin a la huom vawng a nih. Amiruokchu Peniel hmuna khan, Pathien le an hang inbuon hnunga, Pathien a hang buon hne chara inthawk khan, Chatuon hringna hang inchangtir tu laia entawn dinga Lalpan a mi ziek pek an ni si a. Chu chu ei hang hmet de lawk ni raw se. Chu chu taka chun Pathien kha khawvar chenin a buon a. Mi inthla el ta rawh a ti khawmin, mal i mi sawm naw chun inthla naw ning che a ta. A la buon char char naw khan, annawleh iem i hming a ti a. Jakob a nih a ti hnungin, tuta inthawkin Jakob ti ta naw ni hai si a, Israel ti tang an ti che a ti ni. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun ni hin theipatawpin kohran rama khawm Isu hnung ka zui ei ti a, ei neina popo ei lo pek ral a, rawngbawlna chi tin renga ei bawl a, testimony a hril thei ding khawm tam tak khawm ei lo nei ta el thei a nih. Ei lo palin thuk ta veu khawm lo ning a tih. Amiruokchu Jakob kha i hming a la inbuk zing a ni chun chatuon hringna ei la chang naw a nih ti hi vawisun ni hin ei hriet chieng dingin ei hang dit a nih. Lalpan hrietthiemna theina khawmin mi ṭhangpui mawl raw se. Chuleiin chun chatuon hringna ei chang phat phat an le, ei hming khawm inthleng a ta, ei ngaituonahai khawm inthleng a ta, ei fak nuom zawng khawm inthleng tang a ta, ei na lut thei zawng khawm hi a danglam ta ding a nih. Vawisun ni hin danglam chuong lo a, vawisuna ei thuhril khawm hi a ngaina ei hriet naw, ei na kawr hin umzie bo, fe suol mani, indik lo, inchuktirna indik naw ei la ti rawp a ni chun, Jakob kha ei la ni zing a ti hi vawisun ni hin. Mani hi ei inman chieng a ṭul, mani inman naw chun hmapen dan ding um chuong si naw leiin. Chu chu ei la hang hril a nih. Hril ding tam tak a um, ana chu ei hril zo seng naw ding a nih a. Hun sawt nei khawm hi, thuhai khawm kui hi, hun sawt hi ei ngaithlak pei nuom ta naw a tulai chu. Galati bung 1-na, chang 1 chang 2-na khawm khan ei en chun, suok chu rohlutu ding ni sienla khawm, naupang a la ni sung chu suok le danglamna an nei nawh. Pa hun ruot a tlung hma po chu a ti ni kha. Vawisun ni hin rohlutu dinga ruot chu ei ni ve naw am, ei Bible thu ziek ang chun, rohlutu ding ka nih, Krista rohlupuitu ding ka nih a, nang khawm i ni ve a nih. Amiruokchu naupang ringna ang naupang le mi fel chan ang ngirhmun ei la chan sung chu naupang suok le danglamna ei la nei chuong naw a nih ti Galatia hin chieng takin a mi hril ve a nih. Chu chuleiin chun Pa thuruot chu ieng thil am ning a ta. Chu chuleiin chun chatuon hringna ei chang theina dingin Jakob ang khan Pathien hi ei buon a ṭul a nih. Vawisun ni hin Pathien i buon ni kha i theinghil nawk am an ta. Mihriem hrietna mei mei khawma ei lo theinghil nawk thei mei mei. Pathien ka buon ta, chatuon hringna ka chang ta ei lo ti ve a ni chun chu ei inen ṭhat a ṭul. Pathien Thlarau meuin a mi tawk ni khuo chu ei theinghil thei naw ding reng. Aw, a ni khuo, a darkar le a thla, a ni, a kum chu ei lo theinghil khawm ning a tih. Kha kha ni hun le hmun kha vawisun ni hin theinghil theina um naw ding reng reng a nih. Chuleiin chun Pathien hi ei buon tak tak ta am? I Lalpa i Pathien chu i lungvar po poin, i hratna po poin, i theina po poin i hmangai ding a nih ti ang hin ei theina po po hi Lalpan a mi dit pek an ta. Piengtharna hi chi hni a um ve a, lampui chi hni a um ve a, kawng hni a um ve a, step pahni a um ve bawk a. Chu chu step hni a um ve lei tak chun tukhawm tuia le Thlaraua pieng naw chu Pathien ram lut naw ni hai ti ziek a nih. Nikodema kuoma chun, i piengthar ding a nih ka ti che hi, mak ti naw rawh a ti a nih. Nu sunga inthawkin iengtin am lutin hung suok nawk thei ka ta. Dan inchuktirtu, Pharisaihai dan inchuktirtu meu Nikodem hi mi thiemin sang a lo ni ve a nih. Tulaia dingin MC, MDiv ei ti, BT, BTh ei ti khawm an ni el thei a nih chuong khawpa insang hrietna kawnga dan inchuktirtu, dan hre mi a lo ni ve a ni chu. Pathien thu laka chun. Ana chu piengtharna thu hi a buoi hi, tu amani a piengtharna thu buoi. Ei lo la buoi a lo ni ve a ni chun Nikodem le khan danglamna ei la nei naw a nih. Tukhawm ti tak meuin, ti tak meuin ka hril che a nih. Tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu naw ni hai a ti a nih. Lut thu a la hril naw ni kha kha tak khan. Mi ei hang piengthar a, camp inthawkin amanih, crusade inthawkin am, khaw tieng inthawkin am, voi khat siem thara ei hang um a, ka hlim ka lawm ei hang ti kuo hi, Pathien ram ei hmu theina dinga mit sukvar. Maw, ei lungril voi khat thak thuk chu sunvar ang chau ei la ni ve a nih. Chu chu taka chun an an biek peina chun iengtin am a hang ti nawk a, tukhawm tuia le Thlaraua pieng naw chu Pathien ram lut naw ni hai a ti kha khan lut thu a hril chau a nih. Chuleiin chun chatuon rama lut hi ringtuhaiin ei main goal tak le ei beisei tak a ni si leiin, chu chu taka lut ding chun tuia le Thlaraua hin pieng a ṭul ve a nih. Tuia piengtharna chu ieng ang am a nia, Thlaraua piengna chu ieng am a nia, ei hang ti nawk pei chun tisa chu tisa a nia, Thlaraua pieng chu Thlarau a nih a ti nawk pei a nih. Vawisun ni hin i tu zawng kha Thlarau chi am i the? Thlarau chi a, Pathien thu fepui zawng ei lo the chun Thlarau bawk, tisa bawk kha a ṭo ding a nih a. Tisa ang zawnga Pathien thu ei the dar a, tisa ang zawnga Pathien thu ei inratir a ni chun tisa bawk kha an ra ding a nih. Thlarau tieng pang ei the ruok chun thlarau tieng bawk hi an ra dawk ding le, eina inra dawk ding a lo ni ve tlat el a nih. Chu chu le chun, tuia le thlaraua a tina hi vawisun ni hin, a phut thara ei inhril nawk a ṭul naw ding a nih. A hriet ta sa vawng ei nih a hang ngai ei tih. Chu chu le chun, vawisun ni hin thil ṭha thaw fan fana, ropuina le chawimawina le bohmang thei nawna zawngtuhai kuoma chun chatuon hringna peng a ti ti. Chatuon hringna zawng meu meu ding hin, iengti ang am i zawng ve ta? Zingkar ei tho hlima ei ṭawngṭai, bu fak tawma ei ṭawngṭai le, zan huna hai iemani hai ei inbawk ṭut, ei insiem ṭut ringawt hin chatuon hringna i lo zawng mei mei am a ni ding? In le lo building dam, officer ni ding damin, theipatawpin kum tam tak inchuktu chun a lo inchuk ve i san naw. IAS ni hai ding dam hin chu, zan tam tak khawvarin, an phing ṭam an dangchar khawm dawn lo khawpin, lekha an lo tiemin vawisun ni hin pu, pu, sir, sir ei ti thei a nih. Annawleh chatuon hringna meu chang, thlatina hlawlakna ding khawm ni ta lo. Chatuon, chatuon chena hringna chang ding chun iengti ang lawm hin am zawng a ngai ti hi ei suongtuona hin a um ve ta am? A vawisun ni hin ei ngaituo chipchier a ṭul tak meu meu a nih. Pathien thu hi a naranin ei fepui, ei fepui, a naran bawkin ei tawp nawk a. A vawisun ni hin a bul ei hril nawk a. Chu chu lei tak chun tirko Paula khawmin, thubul hril hril ta loin a ti kha. Maw, thubul hi hril nawk pei ei ṭul a. Kum a hung tlung nawkin thubul bawkin ei ṭan nawk a. Christmas hung ni nawkin thubul bawkin ei ṭan nawk a. Ei lam naw le chu chu kha kha. Lam hi ei thei dan ni naw. Pathien thu tak hi a ṭul a ni chu. Chu chu lei chun vawisun ni ei hang ngaituo dinga, ei hang hril ta hai po po khan, ei ngaituo chier dinga ei dit chu. Tu am a na thil ṭha thaw fan fan? Bible chang dang pakhata chun Hebrai bung 12 tieng pakhat niin khang ri ta. Mi po po le inremna le thienghlimna naw chun tukhawmin Pathien hmu naw ni hai a ti nawk a nih. Annawleh inrem theina, mi po po le inrem theina, thienghlim theina chu khaw tienga inthawka suok am? Pathien hmu ta ei ngai ni kha kha tak chen khan. A la ni naw. Ei thienghlim theina ding le a, mi po po le ei inrem theina ding khan, khu khu lai khan piengthar nin Lalpan bul a mi ṭan pek chau lem a nih. Chu chu taka chun Pathien ei hmu thei ding chau lem a nih. Mi po po le inremna le thienghlimna naw chun tukhawmin Pathien hmu naw ni hai a ti ni kha. Vawisun ni hin chu chu mi po po le inrem chuong lo, thienghlimna khawm thienghlimna nei chuong lo hin Pathien hmua ei ngai. Chu chu piengtharna fepui tam tak ei um ve a nih. Chu chu lei tak chun fiel hai chu tam tak an nih, thlang hai ruok chu tlawmte an nih. Vawisun ni hin nang khawm fiel i ni zing, kei khawm fiel ka ni zing a nih. Lungphuna dingin fielna card ka hmu, mo lawma dingin fielna card ka hmu ve. Ka fe ding am ka fe naw ding? Ka ditthlangna thu an ta chu chu chu. Ei kuta hin mi hung kei naw ni hai. Ei kawngin hruiin mi kei naw ni hai. Chu chu lei chun Lalpan i dawn a nghak a nih. I dit tak tak am, a fielna che hi i dawn nuom am? Fiel hai chu tam tak ei nih. Lalpan a mi fiel ve zing a nih. Chu taka chun ei dawn ding am? Ei dawn ding a chun iengti anga dawn let ding am ti hi Thlarauin min hriettir lem raw se. Chu lei chun fiel hai chu tam tak ni sien la khawm, thlang hai ruok chu tlawmte, Lalpa mi ditthlang hlak. Lalpa ei inpumpekna hi Lalpa mi ditthlang hlak a ni ve am ti hi ei ngaituo chipchier dingin ei hang dit a nih. Inhmaw deua Bible chang dang dang ei hang suklang hai kha a kipa kawia hril khawm ei ṭul tain ka hriet naw a. Puitling deuin ei hang hril ni sien la. A ṭul le a poimaw hai kha maniin ei lo suongtuo ding le ei zal hmuna hai khawm ei lo ngaituo chipchier pei dingin, ei hang sie ni sien la. Thu tawite ei hang suklang hai chu Lalpan a thar takin ei renga chana mal mi sawmin mi sukhring pek zing raw se. Amen. Off la.